Sok. Faslun wasaro itu. Bismillah heula. Sok terus. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wasaro itu tayang bihum satu asya bisa varian Omarotin. au marodin wa duhur wa solati wa tolabul ma'i wa ta'ami istimalihi wa Pada tolabi dapat ba'da tolabi wa tarobut tohiri buat turo wa tarobut tohiri tohiru wa tarobut tohiri alladzi lahu barun badin wa in khalaqahu jasun aurobun lam yajuz. sok katosan. Faslun dari eta hiji pasal basaro itu tayamumi sareng ari pirang-pirang